Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert ku Tessa Peters. Wak e luna pasa. Ma bisa bo ku ta e bula, e ta e pasa lihé. Bo no a kere. Awor aki nos ya kaba riba un sèptèmber 25 i abo ta pensando una e aña a bai. Wèl e aña a bai laga nos, awor aki falta solamente òktober, novèmber i desèmber. I nos por sera e aña di bèrdat. Echo ta ku nos tur ta preparando e kaba e fin di aña i bo ta ripará efo. E kolekshonnan a bai drentando i naturalmente òktober ta bira e luna krusial. E luna kaminda ku e dekorashonnan di Pasku no ta solamente yega, ma ta kuminsá dominá tur kaminda. No ta trata di dekorashon so, ta trata tambe naturalmente di tur loke bo ta bisti na bo kurpa, pasobra e aña aki ta un aña pa rock. E ultimo siman aki bo bai ta kustumbrá kaba pa bo check out bo Swatch Watch, so ta ora pa bo weekly Trend Watch.